So, der Bahnhof. Bahnen Sie sich Ihren Weg zurück zur Straße. Ja, blöd. Un do bin ich doch immer. Von der Straße bin ich immer. Scheiße, schau das an. Do sieht er nix. Ich glaub, do sitzen bestimmt irgendwo un lauern die auf. Что это был за шум? Включите сирену! Scheiße. Ja, das bedeutet, den müssen ich gleich mal weglümmeln. Pass auf, do kann ich eini, oder? Du Verstecker. Scheiße, wo war der? Mittendrin war er do. Freunde, in Deckung. Meine Kemmerns. So, das war ein Facelifting. Scheiße, das war eins. Durch die Beine. Geht schon, oder? Der wollte so. Alter. Jetzt bin ich aber relativ knapp bei Kasse, gell? Wo die Energie angeht. Das is die Frage. Do gut zum Speichern. Kann ein Fehler gewesen sein. So, das war ein feindlicher Sniper. Scheiße, was da ist, ist schön. Pass auf, Deckung. So, das war der nächste Hamperer. Da klingelt die Kasse. Aha, das ist ja ein MG-Nest. Oh. Ein Kumpel, nicht mit mir. Okay, Mona, schon an Auto erinnert. Geil, schön, Medikit. Endlich. Und eine Weste. Den nochmal speichern. Grad so schön wo. Und dann laaf ich jetzt wahrscheinlich do uafi, oder? Ladies, uafi do. Die haben mir die Nos weggeschissen. So, do is schon mal zu. Aber ich dät mal sagen, do is gut. Ja, bumm, do rumpelt's. Gesäubert. Schon, oder? Blitzblank. So, nochmal ein Medikit. Zur guten Verdauung. Der schaut ein bissel kaputt aus. Включите сирену! Oh. Da warten schon auf mich. Mein guter Ruf eilt mir voraus. Ja, Mann, wo bist denn? Wart einmal, da drüben. Hat er eine Granate? Ja, ein paar. So, da gibt es wieder eine Weste. Gnadenvollerweise. Gönnen wir gleich mal. Wahrscheinlich werden mir das Ding gleich wieder wegschießen. Ja, pass auf, auf der Straße bin ich wieder. Jetzt muss ich grad noch die Terroristenbasis finden. Scheiße, mei gute Westen. Na, Freunde, Granaten helfen. Die rammen durch. So, is das die Basis? Zumindest en guter Platz zum Speichern. Pass auf, da is nix. Wart emal. Geht des auf? Wahrscheinlich net, oder? Oder möcht der in die andere Richtung? Dät mol sagen, einmal über die Brück. Finden Sie einen Weg zum Bahnhof. Pass auf, von unten bin ich immer. Da komm ich net uff. Weiß ich gar net, stimmt des, hä? Mann, schaut nix aus. Ich mein, oben möcht er nimmer. Und da bin ich immer. Ein Loch im Zaun, aa net, oder? War des uff? Net, gell? Aha. Da sin mer richtig. Schnauze, Mann. Abflug. Suchen Sie einen anderen Zugang zur Basis. Hinten is schon der Bahnhof. Wart emal, kontrollieren. So, zweimal Medikit. Und Deppen vor der Tür. Vorbei schon. Schaut aus wie im Bahnhof. Wo is er? Man hört den Sektor aber nix. Wo is der Rambo? Hab ich schon gehört. Ui, ui. Scheiß drauf. Wenn er was möcht, dann kommt er schon. Meistens so. So, da war ein Loch in der Mauer. Genau für mich. Ja, da lieber gut. Schneller als der Wind hat er geschossen. Gut emo. Das war's mit dir. So, den Mann hab ich aa erledigt. В укрытие! Vielleicht aber nit. Mann, is er sauer. Do schun, stinksauer. Ja, Mann, tut er nimmer. Вызовите подкрепление! Noch meckert er. Убить! Wo? Den Mann, wo war er? So, ich geh mal do hinten rundum. Do is mer sicherer. So, im Balkon erinnert. Da fliegen die Granaten. Wobei, do rum, ha? Da sieht er auf dem Präsentierteller. Осторожней! Bumm, wir werden treten. So, die Herrschaft nochmal erledigt. Munition brauch ich kone. Stattdessen brauch ich Westen. Wie immer. Ach so, schön. Mehr hätt ich nit. Aber do is die Westen schön. Des Medikit. Ja gut, hat sich gelohnt. Прикройте меня! Na Mann, war nix. Ja, wie schaut do aus? Wer blitzt do so umeinander? Jetzt werd ich mal do klopfen. Scheiße, bin ich runnergesprungen. Geh ganz übers Geländer. Ja, Buam. Da drischt du rein in die Tür. Tür auf, bring Glück herein. So, etwas Muni. Noch mehr Medikit, was ich erstaunlicherweise nicht brauch. Noch mehr Westen, schön. Du übertreibst das. Der war für ihn. Mit so viel Luxus kann ich nicht umgehen. Und ich such ja immer noch den anderen Zugang. Pass auf, wo bist du? Da rum. Der Zugang zur Basis. Möcht da zufohren. So, geh schon mal. Ja, jetzt is die Frage. Hat das en Nutzen gehabt? Schon, oder? So, man hätt das net mache müssen. Ah, so schön. Darf ich mich da? Mit Trick 17 wollt ich da dorf. Okay, Leit, mir sin erinnert. In der Basis.